tí wọ́n bá fẹ́ bayé àwọn ẹlòmíì jẹ́, gbólóhùn ọ̀rọ̀ náà máa sọ. Wọ́n á ní lágbájá ọmọ lágbájá, níwọ̀n ìgbà tí nǹkan báyìí báyìí kì í ṣe báyìí báyìí báyìí, ìwọ náà ò ní ṣe báyìí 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 báyìí. Wọ́n máa ń lo àwọn gbólóhùn yẹn láti lè fi ba ayé wọn jẹ́. Fún àpẹẹrẹ, wọ́n lè sọ pé lágbájá ọmọ lágbájá, wọ́n ní wọn kì í rọ́mọ lẹ́yìn ejò, wọn kì í rọ́mọ lẹ́yìn kìnnì kan, pé láti òní lọ wọn gbọ́dọ̀ rọ́mọ lẹ́yìn onítọ̀hún. Wọ́n máa ń fi dé èèyàn mọ́lẹ̀, wọ́n máa ń fi mú kí irú ẹni bẹ́ẹ̀ mọ́ lè lọ́mọ láyé. Ṣùgbọ́n gbọ́, gbólóhùn wo la ti sọ tá a ti fi ọ́ sínú ìdè, tàbí tá a fi ọ́ sínú ìnira, tàbí tó jẹ́ pé o fi wà lójú kan bí adágúndò, tàbí tí gbogbo nǹkan fi dojúrú. Gbogbo gbólóhùn òdì wo la ti sọ sínú ayé rẹ, ohun kan ló máa ṣe fún mi. Wàá kàn ṣàmì àdúrà, wàá táìpù àmì yẹn pẹ̀lú ìgbàgbọ́, wàá dẹ̀ share fún àwọn ẹlòmíì náà. Mo gbàdúrà gbogbo gbólóhùn òdì tá a ti lò sínú ayé rẹ, lórúkọ Jésù, gbogbo májẹ̀mú gbólóhùn yẹn kó pòórá láyé rẹ lónìí. Gbólóhùn òdì tí ayé ti sọ sínú ìṣẹ̀dá rẹ, sórí iṣẹ́ rẹ, sórí òwò rẹ, sínú ìrìnàjò rẹ, tó ń àfẹ́tì ẹ báyìí, bó o bá rí àmì ìṣe tó share ẹ̀ fún àwọn ẹlòmíì, lórúkọ Jésù, májẹ̀mú àti agbára gbólóhùn yẹn ó yá kó bàjẹ́ báyìí. Ìwọ ni kó ṣàmì àdúrà, májẹ̀mú ìkorò kó fi ayé rẹ lẹ̀, kó gba ìtúsílẹ̀ lónìí, kó padà, kó wá dúpẹ́, kó ní testimony. Ìwọ ni ẹni àkọ́kọ́ tó kọ́kọ́ máa yin Ọlọ́run. Jésù Kristi Olúwa wa, àmín. Orúkọ mi David Adéníjì Fáyà. WhatsApp nọ́mbà mi rèé, kó lè máa rí àwọn WhatsApp status mi wò, 08069755971. God bless you, amen. Má gbàgbé láti bá mi pàdé lórí Facebook, follow me lórí Facebook, follow me lórí TikTok @brotherfire, kó má bàa mísì kankan nínú àwọn fídíò mi tó ń bọ̀ lójú ọ̀nà. God bless you.